TBSC board by tiduljak bosor bachau amjok mungo achoknai rokno saklai jaka nabarti bar hamiani bagai jitham Julai salmarini ongna tongmani amjok mung bwskangni chiba Julai salmario naharnani hini wansuk jaka TBSC board ni bwkhakti jora hinke slai jagalak hini shaka TBSC board ni ojama Dhananjay Gana Chowdhury Nobarti bar hamiani bagai angliya jitham Julai salmarini TBSC board ni bosor bachau amjok mung board ni bwkhaktai saklaika bwskangni chiba Julai salmario amjok mung naharjak sinai hinui amjok mungni jora slai jagalak obonotiyei TBSC board ni ojama Dhananjay Gana Chowdhury saka amjok mungo achoknai rokni kokno chongino o wansuk mung naharjaka hinui botei bo saka o talni bisingono amjok mungni bwthaino phunuknani bagai board ni bisingtei samung tangui tongkha hinui পরীক্ষা তো শেষ হবার দিনটা একদিন পিছিয়ে গেল 15 তারিখ আগে 14 তারিখ শেষ হবার ছিল এখনই আমাদের পরীক্ষা শেষ হবে 15 তারিখ তারপরে খাতা দেখা এবং আনুষঙ্গিক আরো কিছু বিষয় আছে আশা করি এই মাসের 25 এর মধ্যে আমরা রেজাল্ট আউট করে দেওয়ার চেষ্টা করব দেখা যাক যদি প্রাকৃতিক দুর্যোগ আমাদের বাধা না দেয় আমরা চেষ্টা করব বাই 25th রেজাল্টটা যেন আউট করে দিতে পারি taklai bisiwo bosor bachau amjok mungo remchiwo tongo khorok rasni bachi doktei remchiniyo tongo khorok saija ra basni chi amjok mungo achoknai rok chiba Julai salmario saksakni amjok mung naharmani thaio thangai soginani bagai kobok jakha Bureau Report News Now